Kwata obusatu. Ah. Eh, ah, ah, pika obusatu. Pika obusatu. Eh, buli kimu mubona. Namuwa obubiri. Eh. Naye kwata. Gema joka. Bakubye joka. Wena gema. Azikize zikize. Matatu. Anko byembwa. Kako. Baba Kaninja. Hello Kaninja yasuzeeku. Wa dadawo. Kuti nkooye okwoza amaino iwe omusaadha omukulu amaino agago bulido wekazangano ku Kaninja. Leero Kaninja azirawo tubone koneekakizaako. Bitawo olyoze leero nkooye. Mama Kaninja. Ido oyoze. Mikono gyange gyaida gye. Aa leero ikiriza nkukole. Mu bantu. Ido oyoze isuuka onaala ku buliri musaadha iwe. Liidi oyoza nkoye nkoye okwoza amaino agageibwa omusaadha omukulu nkoye yoza ido oyoze buli do weganira kaninja nakoba ye kaninja kyanaala amaino ago guna gati. Leetera akasaani. Aye aye nga bino tosobola kola kintu kyange wano. Liryo lyoze. Kawuta. Baba kandi bisebise mutubi. Kyoka wanere ku buliri. Bedi no ntuyo. Ah, twaliza muli eri. Ntuyo ki? Entuyo ziwunya. Dino ntuyo dino. Ah, twaliza muli eri kwekaza n'ekisende kyo kiikya. Sada mukulu kunala bwa kulembo ntuyo. Ayi nga ntuyo nediri kuwuna diti. Bana.